ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Story Collection YouTube channel bu tabiriba punamapu tarana ukjari hauji nungthingi pung ama takhibaga loinana ngasi kalengi kuntalungi panba megi tang 12 Yumjakeisa numiki oiba Rashi 12 gi aphafatagi phone tahanjari Mes Rashi gi oina anaba loiba lanthum amadi pangan mayeng taba sauningba phawa nungaitaba khongchat nangba daw kaya leitaba numini siksembiu paknaba masuna angangba masu paknai aduga paknaba maikaina singkhai chapada phai aduga anisubada bisa rasigi oina hiram khudingda khudong chaba phangba lanthum marang kaina changlakpa oina unakidraba marumapangsi unaba phangba thoidongna nungaiba oi numil ase bisa rasigi oina yamna phaba numil oi paknaba masuna asangba masuni aduga paknaba maikaina mairam oigani mairam maikada chapada phaba oi mathangda mithun rasigi oina thoina hena nungaiba phangi ajau asanga aphaba mari sengapa ngami makhoidagi kanabasu phangi tungi lambi phai aduna mithunsi asigi oina yamna phaba numil oi paknaba masudi higo hangama pani aduga paknaba maikaina mamangna chapada yamna phaba oi mathangda karkar rasigi oina yengnaba khara kangani ithak thongbana su nungsiba wali pukning waba takphang khangdaba oigani tin yothana khong thangbiu haibadi karkar rashi se ngasigi oina khara pangde aduna seksinna leibiu aduga paknaba masuna angauba lupa masuni aduga paknaba maikaina maningji phaba oi singara sigina changsinluba thabakta khara luna thokpa pungning langtaknaba oigani adubu hainingdana pumba thadokduna akhang kana honarabadi mahai phangani haibadi numise khoina akhang kana kariguma ma tauge haina honarabadi adumak mai pakani haibani paknaba masuna gewa masuni aduga maikai paknabana mamang oigani kaina rashi gi oina afaba chinjak chaba nungsi waithungnaba mingchat hengatpa lanthum galoinana nungaiba punsi phangbo oi haibadi kaina rashi je ngasigi oina afaba haibadu oi paknaba masuna asangba masuni aduga paknaba maikaina singkhai chatpada phai tula rashi gi ngasigi oiba tula rashi gi phona poram yapa haiba punsigi karbada mai pakpa tawruba khuding mangol iwoida oiba wakhan nungaiba mina lakjaba ngamdaba oi haibadi numilase tula rashi gi tawruba khudingma mai pakani haibani paknaba masuna chumphrai mapan aduga paknaba maikaina santhong maikaida chalabadi hena kanaba phangani haibani aduga mathangda brisik rashi gi oina ngasije dawji kaya yaba oide thabak tharomda kaiba panbana heli hakchang su nungairoi pungning su sonthagani haibadi ngasise brisik rashi gi oina khara soli khara phaba wai haibani aduna khara cheksimba phai aduga chanaba masuna angangba masu paknaba maikaina mamang lomda chatpache adumak phai haibani danu rashi gi oina laibak leitaba numit oina tawgani sumpham nompham khangdaba pungning langtaknaba kanadabada matam mangba tokpa oi haibadi danu je ngasigi oina khara phattaba haibadu oi cheksina honabiu paknaba masuna maikhet masu aduga paknaba maikaina mamang paknai makar rashi gi oina ngasigi phonsi pochai lanthum phangi tawruba thabakta mai pakpada oiba kanaba phangbana hemba numit oi hakchang su nungai aduna makar rashi se ngasigi oina Yumjakeisa numiki oina yamna phaba numit oi aduga paknaba masuna higok maikhet maru masu anisi paknai aduga chappadana makha maikaiji makar rashi gi oina paknaba maikai oigani kumbha rashi ji lanthum mayeng tagani maram ama natraga amana thabakta kaiba pigani haibadi tawruba thabakse ama tawba matamda ayeba ama oigani haibani migi thajaba mayeng tagani marup mapanga muknagani haibadi marup mapang tinabada cheksimbiu haibani paknaba masuna atiya masu aduga paknaba maikaina
ꯃꯃꯥꯡꯁꯤ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯐꯪꯕ, ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯐꯪꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯅꯤꯝ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯛꯅꯩ꯫ ꯄꯛꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯄꯛꯅꯩ, ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 23ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯟ ꯇꯥꯍꯟꯖꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏꯁꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ 23ꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫